여러분 반갑습니다. Mera sizleri gördüğüme mutlu oldum. 정말 우리 지윤 스타마스터님이 하는 얘기처럼 정말 제가 터키 갔을 때 여러분이 너무나 환대를 해주시고 또 좋아해 주셔서 정말 너무 감사드립니다. Biraz önce Star Masters konuda dediği gibi ben Türkiye'ye geldiğimde gerçekten beni coşkuyla karşılamanız ve çok yakın davranmanızdan dolayı çok mutluyum. 제가 터키 갈 때마다 느끼는 게 있는데, 터키는 참 따뜻한 나라인 것 같습니다. 사람들이 굉장히 Türkiye, 따뜻한 것 같아요. Türkiye'ye her gittiğimde hissettiğim şey Türkiye gerçekten çok sıcak bir ülke. İş yaparken iş ortamı da çok sıcak. 그래서 갔다 올 때마다 굉장히 많이 행복합니다. Bu yüzden gidip geldikten sonra çok mutlu oluyorum. 제가 10월 달에 갑자기 좀 일이 있어서 제가 갑자기 터키에 갔다 왔는데요. 제가 갔다 오면서 또 한 번 놀란 게 뭐냐면, 터키의 국민들이 살기 정말 어렵겠구나라는 생각을 했습니다. Ekim ayında bir işim olduğundan dolayı acilen Türkiye'ye gidiş planı yaptım ve böyle kısa bir program oluşturdum. Ama Ekim'de gittiğimde hissettiğim tek şey gerçekten Türkiye'de yaşayan Türkler için yaşam çok zor. 6월에 갔다 왔었는데요. 6월에 갔다가 10월에 4개월 만에 갔는데, 물가가 120%가 성장이 되었더라고요. Ben Haziran ayında Türkiye'ye gitmiştim. Daha sonrasında Ekim ayında gittim. Yaklaşık 4 ay sonra Türkiye'ye gitmeme rağmen o aradaki ürünlerin fiyatları gerçekten çok fazla artmıştı. 네, 그래서 정말 터키 국민들이 그 월급 가지고 살기에는 정말 어렵겠구나라고 그렇게 생각을 했습니다. Bu yüzden Türklerin gerçekten sadece bir maaşa sahip olup da yaşaması çok zor diye düşünüyorum. 근데 이게 터키뿐만 아니고 전 세계가 지금 경제가 굉장히 어려워요. Şu an sadece Türkiye değil, dünyanın diğer ülkeleri de gerçekten ekonomik olarak zorluk yaşıyor. 왜냐하면 코로나19 지나면서 전 세계 물가가 거의 100% 이상이 성장이 되고 특히 특히 그 터키는 한 200~300%가 성장을 한 것 같습니다. Koronadan sonra ekonomik sorunlar çıktığından dolayı fiyatlarda %100'ü aşkın bir artış olsa da Türkiye'deki bu oran gerçekten çok daha fazla. 지금 한국도 물가는 100% 이상 올랐지만 월급은 별로 오르지가 않았어요. 그래서 실제 국민들이 쓸 돈이 없어요. Şu an Kore'de de aynı şekilde maaş artmamasına rağmen fiyatlar %100 oranında arttığından dolayı insanların harcayacak parası yok. 왜냐면 물가 올랐죠. 또 보통 집은 내 돈으로 다 사는 게 아니고 은행에서 대출을 해서 사기 때문에 은행 이자가 굉장히 많이 올랐어요. Yani bu insanların harcayacak parası olmamasına rağmen kendi maaşıyla zaten ev alamayacağını bilen kişiler bankaya gidip kredi çekip ev alacakken artık faiz oranları da çok fazla arttığı için bu da mümkün değil. 그래서 정말 지출이 배가에 정말 엄청난 지출이 더 커진 그런 현실에 전 세계 국민들이 살고 있습니다. Yani şu an geçinmesi çok zor bir ekonomide hep beraber yaşadığımızı gösteriyor. 그런데 지금 또 코로나19 같은 바이러스가 곧 또 온다고 전문가들이 얘기하고 있습니다. Şu an uzmanların söylediği şey ise yakında korona gibi bir virüsün tekrar geleceği. 그럼 그 기간도 한 4년에서 5년 또 많은 전 세계 사람들이 힘든 그런 시기가 또 되지 않을까 그런 생각을 합니다. Tabii ki böyle bir hastalık çıktığı andan itibaren 3-4 yıl boyunca yine dünyadaki insanların zorlanacağı anlamına gelir. 그래서 이런 시대 흐름과 또 우리가 현재 사는 이 상황에 처했을 때 봤을 때는 정말 애터미가 우리 이 위기에 할 수 있는 가장 좋은 대안이라고 생각합니다. Bizim sürüklendiğimiz geleceğe ve şu anki ekonomik durumumuza baktığımızda gerçekten bizim için kazanç sağlayacak şeyin atomi olduğunu düşünüyorum. 그래서 애터미는 유일하게 우리 같은 평범한 사람이 성공할 수 있는 정말 좋은 비즈니스입니다. Atomi avantajlı bir şekilde kullandığında çok normal bir insanın bile başarılı olabileceği bir iş. 근데 애터미의 성공은 작은 성공이 아니라 정말 우리가
매달 월 10만 달러를 벌면서 3대까지 상속할 수 있는 굉장히 큰 비즈니스입니다. Atomi'deki başarı ise küçük bir başarı değil, ayda 100.000 dolar kazanabileceğiniz ve bunu 3 kuşak boyunca aktarabileceğiniz çok büyük bir iş. 그래서 여러분이 이미 애터미를 만났잖아요. 그래서 애터미 만난 여러분은 정말 행운아입니다. Sizler zaten mevcut da Atomi bilgisine sahipsiniz ve gerçekten bu bilgiye sahip olduğunuz için çok şanslısınız. 그래서 여러분은 애터미를 잘 하셔야 돼요. Bu yüzden Atomi'yi çok iyi bir şekilde yapmanız gerekiyor. 애터미는 누구나 할 수는 있지만 아무나 성공은 못하는 또 사업입니다. Atomi tabii ki kim olursa olsun Atomi işine başlayabilen ama herkesin de başarılı olmadığı bir iş. 그래서 여러분이 무점퍼, 무경험으로 여러분이 월 10만 달러를 벌 수 있는 애터미를 만났기 때문에 여러분이 성공할 수 있는 순서대로 여러분이 진행을 하셔야 됩니다. Bu yüzden herhangi bir sermaye olmadan, zorunlu bir eğitim olmadan ve yaş sınırı olmadan bu işe başlayıp daha başarı ilkelerini takip ettiğinizde başarılı olabileceğiniz bir iş. 첫 번째 여러분이 성공하기 위해서는 여러분이 집에서 쓰는 모든 생필품을 하나하나 애터미 생필품으로 마트 체인지를 하셔야 됩니다. İlk olarak başarı adımlarında yapmanız gereken ilk madde ise evinizde kullandığınız tüm günlük ürünleri teker teker atom ürünleriyle değiştirmelisiniz. 애터미는 여러분이 돈을 벌기 위해서 여러분이 사용하지 않는 제품을 사용하라는 것이 아니고 여러분이 어차피 애터미에서 쓰지 않더라도 이미 여러분은 트렌드홀이나 아니면 미그로스나 이런 할인마트에서 썼던 생필품을 그냥 애터미 제품으로 여러분이 바꿔 먼저 쓰시면 됩니다. Ama burada önemli olan şey ise sırf hiçbir zaman kullanmadığınız ürünleri sırf Atomi işi yapmak için Atomi'de kullandığınız değil de zaten Atomi'de kullanmasanız bile Trendyol'dan ya da Migros'tan almanız gereken günlük ihtiyaçları oradan almayıp Atomi'den almanız gerekiyor. 왜냐하면 우리는 내가 먼저 생필품을 써보고 내가 감동을 받은 제품을 내가 전달을 해야 되기 때문에 내가 제품 사용하지 않고는 우리 이 제품을 친구나 지인이나 아니면 가족에게 여러분이 전달할 수가 없습니다. Bunları ilk alıp bizim kullanmamızın nedeni ise eğer ürünü alır, kullanırsanız ve bir etki görürseniz çevrenizdeki insanlara, arkadaşlarınıza, ailenize çok daha iyi bir şekilde tanıtabilirsiniz. 그래서 여러분이 제품을 다 써보고 여러분은 두 번째 이 제품으로 소비자를 만드셔야 됩니다. Bu yüzden siz ürünleri iyi bir şekilde kullanıp kullandığınız bu ürünlerle tüketiciler oluşturmalısınız. 왜냐하면 애터미가 이게 어 네트워크 사업이기 때문에 사업에 대한 부정적인 생각을 있는 사람들을 긍정으로 바꾸려고 하면 가장 좋은 거는 제품으로 긍정을 바꿔 주시는 것이 가장 좋은 방법입니다. Tabii ki Atomi bir network şirketi olduğundan ve çevrenizdeki insanların network şirketlerine karşı ön yargılar olabileceğinden dolayı bu ön yargıları kırmanın en güzel yanı ise onlara ürünleri tanıtmak ve ürünleri denetmektir. 그래서 여러분이 상대에 맞게 피부의 아름다움을 원하는 사람은 화장품을 얘기하고 Bu yüzden karşınızdaki insana uygun olacak şekilde eğer karşınızdaki insan cildine önem veriyorsa ve cilt güzelliği istiyorsa o zaman kozmetikleri tanıtıp 건강에 대한 관심이 있는 사람은 여러분은 홍삼, 유산균, 그다음에 비타민 C 같은 건강 기능 식품을 얘기를 하고 sağlığına önem veren ve birçok hastalığı olan kişiler için de gıda takviyelerini önererek ginseng gibi, C vitamini gibi ürünleri önermelisiniz. 살림에 관심이 있는 사람은 여러분이 고무장갑이나 주방 세제, 빨래 세제 같은 이런 제품을 여러분이 공유를 얘기하면 됩니다. Ev işlerine ilgisi olan kişilere de deterjanları, eldivenleri önererek onlara bu ürünler hakkında bilgi verebilirsiniz. 그리고 여러분이 치아가 좋지 않는 사람은 우리의 칫솔, 치약 얘기하면 되고 Ve ağzına sorun olan kişilere de diş fırçası, diş macunu gibi ürünleri önerebilir. 머리가 안 좋으면 우리의 샴푸를 얘기하시면 됩니다.
Saçıyla ilgili sorunu varsa, saç dökülme sorunu varsa da bizim şampuanlarımız hakkında konuşabilirsiniz. 그래서 제품을 얘기를 할 때는 항상 여러분은 제품의 품질부터 얘기하고 그다음에 가격을 비교 분석을 해 주셔야 됩니다. Ve bir ürünle ilgili konuşmaya başladığınızda her zaman, ilk olarak ürünün kalitesinden konuşmalı, daha sonrasında ise fiyat karşılaştırması yapmalısınız. 항상 질문으로부터 상대가 어떤 제품을 쓰고 있고 또 어떤 제품을 좋아하고 있는지 먼저 파악을 하고 그와 관 연결된 제품을 여러분이 소개하시면 됩니다. Her zaman, konuşmanıza soruyla başlamalı. Karşıdaki kişinin hangi ürünü kullandığını, bir üründe neler aradığını o kişiye sormalı ve o kişiye uyan ürünü tanıtmalısınız. 그분이 화장을 하는 거 좋아하고 피부의 아름다움을 좋아하면 그분이 어떤 선크림을 쓰고 있는지를 먼저 여러분이 확인해 보세요. Eğer bir kişi cildine önem verdiğini ve cildinin nasıl durduğunu önemsediğini söylüyorsa her zaman ilk olarak sormanız gereken şey hangi güneş kremini kullanıyor? 예, 그래서 그분의 쓰는 가격대를 확인하고 우리의 선크림을 그분의 손등에 발라주고 여러분이 테스트를 해주고 가장 매트한 상태에서 향을 맡게 하고 손으로 만져보고 보게 했을 때 우리 제품이 얼마나 좋은지 그분이 느낄 수가 있습니다. O kişiye bunu sorduktan sonra hangi güneş kremini kullandığını ve bunun fiyatsal olarak ne kadar olduğunu öğrenip bizim güneş kremlerimizi o kişinin elinde denetip elinde denettikten sonra onun dokusuna bakmasını, kokusuna bakmasını ve nasıl bir nemlik verdiğini hissetmesini sağladıktan sonra kalitesinden bahsederek fiyatını söylemelisiniz. 그러면 이때 우리 선크림의 품질을 먼저 얘기하고 그다음에 가격을 얘기하세요. Her zaman ilk olarak ürünün kalitesinden bahsettikten sonra fiyatını söyleyin. 우리 선크림은 어떤 선크림이죠? Bizim güneş kremlerimiz nasıl bir güneş kremi? 예, 저희 선크림은 피부에 발랐을 때 자외선이 내 피부 닿으면은 100% 반사, 100% 자외선을 반사해서 내 피부에 자극 없는 그런 선크림입니다. Bizim güneş kremlerimiz cilde uygulandıktan sonra cilde herhangi bir güneş ışını temas ettiğinde bu güneş ışınlarını %100 olarak tekrar engelleyen ve cilde herhangi bir güneş ışını girmesini engelleyen bir krem. 그리고 땀을 흘렸을 때 백탁 현상이 없고 눈이 따갑지가 않습니다. Ve terlediğinizde cildinizde aktığında böyle beyaz beyaz bir his bırakmayan ve gözlerinizi acıtmayan bir güneş kremi. 그러면서 굉장히 매트하고 끈적이지가 않아요. Bu yüzden normal diğer ürünlere baktığınızda sürdüğünüz oranla yapış yapış değil. 이런 선크림은 한국에서는 거의 한 1,500 리라 정도 판매하고 있습니다. Kore'de bu şekilde, bu kalitede ve bu özellikte olan bir güneş kremi yaklaşık 1200 TL'ye satılıyor. 예, 근데 터키에선 굉장히 저렴하게 200 몇 리라에 판매하고 있죠. Ama şu an Türkiye'de gerçekten çok ucuz bir şekilde 300 TL civarında satılıyor. 예, 이렇게 여러분이 먼저 제품을 체험을 해주고, 그 다음에 제품의 품질을 비교를 해주고, 얘기해주고, 그 다음에 이런 품질이 시중에서 얼마고 애터미에서 얼마라는 것을 비교 분석만 해주면 소비자는 스스로 우리 제품을 선택하게끔 되어 있습니다. Eğer siz bu ürünü kullandığınızdaki etkileri birine anlatır ve o kişiye anlatırken de bu adımları dinlerseniz, işte o zaman, dinledikten sonra da o kişinin kullandığı ürünle fiyat karşılaştırması yaptığınızda o kişi atom ürünü tercih edecek ve bir market değişimi olacaktır. 예, 그래서 또 건강이 안 좋은 사람은 그분이 어떤 건강기능 식품을 먹고 있는지 먼저 확인을 하세요. 가격대는 얼마고 함량은 얼마짜리를 먹고 있는지 여러분이 한번 확인을 먼저 하세요. Ben sağlığıma dikkat ediyorum, gıda takviyelerini tüketiyorum diyen kişilerin de hangi gıda takviyelerini tükettiğini, onların nasıl bir kalitede olduğunu ve nasıl bir fiyata sahip olduğunu iyi izleyin. 예를 들어서 지금 제가 터키에 여러 번 가보니까 터키에는 굉장히 고열량 그리고 고기를 많이 먹기 때문에 혈관에 굉장히 많은 지방이 쌓여 있을 것 같습니다.
Tabii ki şu an ben Türkiye'ye gittiğim için söylüyorum. Türkler yemek yerken çok fazla et tükettiğinden dolayı bu da tabii ki damarlarda sorunlar yaratıyor. 그래서 상대가 오메가3를 먹고 있다고 하면 아니거나 좀 몸집이 약간 이렇게 뚱뚱한 사람들은 오메가3를 무조건 드셔야 됩니다. Karşıdaki kişi omega 3'ü tükettiğini söylüyorsa veya herhangi bir ürün tüketmiyorsa ama kiloluysa mutlaka omega 3'ü söylemelisiniz. 지금 한국에서는 사망 2위가 심혈관 질환, 그러니까 피가 더러워서 어, 여러 가지 질병이 생겨서 죽는 사람들이 두 번째로 많습니다. Şu an Kore'de kanıt kirli olduğundan dolayı birçok hastalığa yol açan ve bu yüzden ölen kişi sayısı artıyor. 그래서 아마 터키도 그 사망 원인 2위가 심혈관 질환이 아닐까 싶습니다. Ama Türkiye'de de böyle bir risk, hani böyle bir hastalığın risk faktörü gerçekten yüksek. 그래서 오메가3를 드신다고 하면 여러분이 우리의 오메가3는 EPA DH 함량이 700mg입니다. Ve gerçekten bu yüzden omega 3 tüketilmesi gerekiyor. Ama bir omega 3 tüketilmesi gerekiyorsa Atomy omega 3'ü içerisinde bulunan DHA oranı ve pH oranı gerçekten çok yüksek. 예, 그리고 순도는 65%예요. Ve emilim gerçekten %60. 근데 이렇게 순도가 65고 EPA DHA가 함량이 700mg 이상이면 한국에서는 한 달분이 최소 3만 원이면은 3만 원이면 터키 돈 얼마죠? Tamam. 음, 10만 원이면 3만 1200, 원이면 1200. 아니다. 1200, 800리라요, 800리라. 800, 그러니까 한 달에 800리라 정도 합니다. Evet, Kore'de eğer böyle %65 emilimi olan ve içerisindeki DHA oranları, yani içerisindeki önemli iki faktörün bulunması 70 miligrama 700 miligrama aşıyorsa bunu en ucuz fiyata Kore'de 800 liraya alabilirsiniz. 근데 그러면 3개월이면 2,400리라 하죠. Ve bunu tabii ki bu bir aylık olanı 800 TL'ye alabileceğiniz gibi bunu 3 aya vurduğunuzda 2400 TL eder. 근데 우리 오메가3가 정말 400리라인가요? 그렇게밖에 3개월에 400리라 그렇게밖에 하지 않습니다. Ama bizim omegamızı 3 aylığa böldüğünüzde aylık 400 TL'den fazla bir şey değil. 그래서 이런 제품이기 때문에 여러분이 정확하게 소비자가 필요한 물건을 여러분이 먹여주고 발라주고 보여주고 하면서 비교 분석만 정확하게 하면 소비자는 스스로 우리 제품을 선택하게끔 되어 있습니다. İşte böyle kaliteli ürünleri sizler iyi bir şekilde kullanır. Kullandıktan sonra etkilerini tüketicilerle buluştuğunuzda anlatıp onun neden kullanması gerektiğini ve fiyat karşılaştırması yaparak ne kadar kaliteli bir ürünü nasıl ucuza kullanacağını anlattığınızda bu kişiler market değişikliği yapacaklardır. 그래서 여러분이 전 제품을 정확하게 여러분이 써보고 여러분이 제품 전달하는 것이 굉장히 중요합니다. Bu yüzden sizlerin sitede bulunan tüm ürünleri kullanması ve bu ürünleri kullandıktan sonra da insanlara anlatması çok önemli. 그래서 여러분이 제품이 전달이 됐으면 여러분이 전달한 걸로 끝나는 게 아니고 여러분이 반드시 세 번째 후속 관리를 하셔야 됩니다. Ve tabii ki insanlara kullandığınız ürünleri tanıtmanız ve o insanların ürünleri kullanmaya başlaması son değil. Bu kişileri sürekli olarak alt ekip yönetimine almalısınız. 제품 전달을 했으면 여러분이 137의 법칙으로 여러분이 여러분이 24시간 안에 소비자가 이 제품을 쓸 수 있게끔 여러분이 연락을 하셔야 됩니다. Ve bir kişiye diyelim bir ürünü ilettiniz. O kişinin o ürünü aldıktan sonrasında 1, 3 ve 7 gün kuralına uygun olarak ilk gün 1 olan 24 saat içerisinde o kişiyle iletişime geçmeli. O kişinin ürünü kullanıp kullanmaması ile ilgili gerekli aslında direktifleri vermelisiniz. 그리고 여러분이 삶은 72시간 안에 여러분이 이분이 제품을 진짜 썼는지 안 썼는지 아니면 썼는데 어떤 문제는 없는지 여러분이 전화하셔서 관리하셔야 됩니다.
Daha sonrasındaki üçüncü gün kuralında yani üçüncü maddede ise o kişiyle 72 saat sonrasında iletişime geçmeli. O kişinin ürünü düzenli kullanıp kullanmadığını kontrol etmeli. Kullandığında herhangi bir sorunu var mı? Bir alerji gibi bir durumu var mı? Bunu telefon edip öğrenmelisiniz. 근데 이분이 연락을 했는데 예를 들어서 이분이 뭐 문제가 우리 화장품은 애터미 화장품은 전 세계 가장 작은 크기 나노 33 나노입니다. Diyelim ki bu kişi bir Atomi'nin kozmetik ürünlerinden birini aldı ve onu kullanıyor. Atomi'nin kozmetik ürünleri hücreye uygun şekilde en küçük olarak üretilmiş. Neredeyse nanomilitre olarak %0,33 şeklinde üretildiği için direkt olarak giriş yapabilir hücrelerin içine. 그래서 우리 화장품을 발랐을 때 표피에서 어떤 머물러 있는 게 아니고 저희 화장품은 진피층 깊숙하게 들어가서 실제 피부를 정말 좋은 피부로 재생시킵니다. Bu yüzden ürünleri sürdüğünüzde ürünler sadece cildin yüzeyinde böyle bir nemlendirme yapmayıp cildin alt tabakalarına kadar inerek cildin sorunlarını çözmeye çalışıyor. 하지만 간혹 가다가 기존에 좀 안 좋은 화장품을 발랐거나 동물성 크림이 많이 들어있는 화장품을 발랐을 경우에는 그 기름이 모공에 이렇게 막혀 있는 것을 우리 화장품이 들어가서 밀고 올라오는 그런 과정이 있습니다. Ama kişi zaten normalde bir güne hiçbir ürün kullanmıyorsa veya hayvansal içerikli ürünleri çoğunlukla kullandıysa ve o cildin üzerine atom ürünleri sürüldüğünde atomi cildin alt tabakalarına nüfuz edip onları cildin üstüne doğru çıkaracaktır. Böyle bir itme kuvveti var. 그래서 그 올라왔던 그 안에 박혀 있던 동물성 지방이 다 올라오게 되면은 정말 여러분이 도자기 같은 피부, 반짝반짝하는 굉장히 좋은 피부를 여러분이 얻을 수가 있습니다. Ürünleri düzenli kullanmaya devam ettiğinizde ve her kullandığınızda ürün cildin en alt tabakalarına kadar iletilip üstte olunan yabancı maddeleri cildin üzerine iteceğinden dolayı ürünü düzenli kullandığınızda cildiniz mükemmel temizlikte ve parlayan bir cilt haline gelecek. 근데 여러분이 후속 관리하지 않으면 이분이 제품을 썼는데 얼굴에 막 뾰루지가 올라오고 좁쌀 같은 거 올라왔는데 여러분이 후속 관리하지 않으면 우리 제품이 안 좋다고 여론이 던져버리고 다시는 우리 제품을 안 쓸 수가 있습니다. Ama diyelim siz o kişiye kozmetik ürününü verdiniz ve o kişi tabii ki bu yabancı sebepler gibi ya da hayvansal içerikli olan ürünleri kullandığından dolayı bizim ürünümüz şimdiye kadar kullandığı için bizim ürünümüzü sürdü. Sürdükten sonra tabii ki üste iletildiğinden dolayı cildinde yağ bezeleri gibi küçük sivilceler gibi bir durum çıktı. Eğer o kişiyle konuşmazsanız kişi Atomi ürününün kötü olduğunu düşünecek ve bir daha kullanmayacaktır. 그래서 여러분이 즉각적인 후속 관리, 여러분이 그 피부에 뭐 따끔거린다든가 아니면 뭐 좁쌀라 같이 뭐 올라왔다고 하면 여러분은 즉각적으로 여러분 이브닝 케어와 앱솔루트 화장품을 가지고 아니면 더 페임 가지고 어, 여러분이 스킨케어를 가서 해줘야 됩니다. Bu yüzden o kişiyle iletişimde olduğunuzda o kişinin ürünü kullanıp kullanmadığını, kullandıktan sonra cildinde böyle küçük yağ bezeleri, sivilceler gibi durumun çıkıp çıkmadığını anladıktan sonra eğer çıktıysa o kişiyle bizzat yine buluşmalı. Evening Care veya Absolute'le ya da Evening Care ve The Fame'le o kişiye yine bakım yapmalısınız. 그리고 여러분이 치일은 일주일 이내 이분이 72시간 전화했을 때 여러분이 제품이 좋다고 하면 일주일 이내 다시 이분이 찾아가서 그와 연관된 추가 제품을 쓸 수 있게끔 여러분이 안내를 하셔야 됩니다. Daha sonrasında ise 1-3-7'deki 7. Kısma geldiğimizde o kişiyi bir hafta sonra tekrar yani 7 gün geçtikten sonra tekrar aramalı. O kişinin ürünü düzenli kullanıp kullanmadığını, kullandığında herhangi yine bir etkisi olup olmadığını sorduğunuzda o kişi gerçekten ürünü beğendiğini ve kullandığını söylediği zaman bir hafta sonra yine aynı kişiyle buluşmalı ve bir önce kullandığı ürünle bağlantılı olan farklı bir ürünü önermelisiniz. 예, 그러면서 여러분은 제품 후속 관리를 하면서 이 제품 전달로 끝나는 게 아니고 이 제품에 갖고 있는 가치를 여러분이 함께 전달하셔야 됩니다.
Bu yüzden alt ekip yönetimini bu şekilde yapıp insanları yönettiğinizde bir kişiye sadece bir tane ürün vermekle kalmaz. Bu ürünün iyi yönetilmesiyle hem ürünün kalitesini anlamış olur ve hem de müşteri memnuniyeti sağlarsınız. 우리가 칫솔 치약이 좋으면 칫솔 치약 쓰는 사람을 1, 2, 4, 8로 여러분이 배가의 원리로 증가하게 되면 양치질 하면서 좋은 차를 탈 수 있고 머리 감으면서 여러분이 집을 살 수 있고 화장품 쓰면서 부자 될 수 있다는 제품의 가치를 함께 전달을 하셔야 됩니다. Diyelim diş fırçası yani ağızda sorun olduğu için diş fırçası ve diş macunu kullanan birini iyi yönettiğinizde o bir kişi, iki kişiye, iki kişi, dört kişiye ve daha fazla kişiye ulaşacağından dolayı dişini fırçalayan insanlar arttıkça çok iyi bir arabaya binebilir. Duş alan insanlar arttıkça çok iyi bir ev alabilir ve tabii ki kozmetik kullanan insanlar arttıkça da çok fazla zengin olabilirsiniz. Tanıttığınız ürünün değerini her zaman bilmelisiniz. 그래서 이분을 최종 당신도 애터미 마트 체인지 통해서 부자 될 수 있다는 가능성의 대화를 통해서 그분을 세미나 안으로 여러분이 초대를 하셔야 됩니다. Ve tabii ki insanlarla buluştuğunuzda insanlara bu ürünler sayesinde onun da zengin olabileceğini ve para kazanabileceğini, bunun bir ihtimali olduğunu konuşmalarınızda geçirerek o kişileri seminerlere ve toplantılara davet etmelisiniz. 우리가 하는 제품 전달을 하고 후속 관리하고 이 모든 것을 하는 최종 목적은 그 사람을 시스템에 앉히는 일입니다. Bizim insanlara ürün tanıtmamız ve o insanların aslında alt ekip yönetimini yapmamızın asıl amacı o insanları seminerlere, sistemlere davet edebilmek. 한번 세미나에 가서 들어보자. 알아봅시다. 당신도 애터미 통해서 월 10만 달러를 버는 성공자가 될 수 있습니다. 이렇게 여러분이 끊임없이 가능성의 대화를 통해서 그분을 세미나를 앉혀야 됩니다. Sizler sürekli olarak o kişiye seminerlere davet edip seminerlerin ücretsiz olduğunu ve orada atımla ilgili birçok şey öğrenebileceğini, katıldığı bir seminerle ayda 100.000 dolar kazanabilecek bir ihtimal olduğunu sürekli olarak konuşmalarınızda düzenli ve sıklıkla tekrar etmelisiniz. 우리가 원데이 세미나가 있고 Bizim One Day seminerlerimiz var, 석세스 아카데미가 있고 Access seminerlerimiz var, 센터 미팅이 있고 eğitim merkezlerinde düzenlenen toplantılar var 줌 미팅이 있습니다. ve Zoom toplantılarımız var. 이 네 가지 모두 다 중요합니다. Bu dört tane seminerin her biri gerçekten çok önemli. 여기에서 가장 중요하다고 하면 여러분이 석세스 아카데미가 굉장히 중요합니다. Bunların arasında en önemlisi ne derseniz Success Akademi en önemlisi. 여러분이 석세스 아카데미에 여러분이 참석하는 인원수가 여러분의 성공 크기를 결정을 합니다. Success Akademi'ye sizinle birlikte katılan kişi sayısı sizin başarınızın büyüklüğünü belirler. 그래서 여러분이 먼저 석세스 아카데미 참여를 하면서 파트너를 석세스 세미나를 앉히는 일을 여러분이 하셔야 됩니다. O yüzden sizler ilk olarak kendiniz seminerde yerinizi almalı ve daha sonrasında partnerinizin de sizle birlikte orada olması için çalışmalısınız. 이스탄불에서 여러분이 각 지역에서 이즈미르, 카이세리, 여러분이 아다나 여러 지역에서 이스탄불까지 오는 데는 거리가 먼 것은 제가 알고 있습니다. Tabii ki İstanbul'da yapılan bir seminer için İzmir'den, Kayseri'den veya Adana'dan gelmenin çok uzak mesafeler olduğunu ben de biliyorum. 하지만 여러분의 성공을 위해서 여러분은 그 누구에게도 석세스를 양보하지 말고 여러분이 반드시 참여를 하셔야 됩니다. Ama sizin başarınız için bunun yapılması gereken bir iş olduğunu düşünüp bu sefer de gitmeyin, bu sefer de olmasın gibi şeyleri hiç düşünmeden, kaçırmadan katılmalısınız. 우리는 애터미는 석세스에 이런 세미나에 투자하는 비용을 반드시 여러분이 투자를 하셔야 됩니다. Yani tabii ki bizler bu işi yapan girişimciler Success gibi bir seminer varsa oraya katılmamız için, yatırım yapmamız için elimizden gelen her şeyi yapmalıyız. 한국에서는 모든 성공자가 이구동성하는 얘기가 있습니다.
Şu Kore'de başarmış olan kişilerin her zaman tekrarladığı, ortak olarak tekrarladığı bir söz var. 나는 능력도 없고, Benim hiçbir yeteneğim yok. 나는 말도 못하고, Ben insanlar önünde de konuşamayan biriyim. 나는 아는 사람도 없고, Benim çevremde çok fazla tanıdığım da yok. 말도 못하고, İyi, böyle iki lafı bir araya getiremem. 하지만 나는 석세스 아카데미에 3년 동안 한 번도 빠지지 않고 나는 참여를 했더니 나는 애텀에서 성공했더라라는 모든 성공자가 하는 얘기가 있습니다. Ama ben 3 yıl boyunca bir kez bile Success Akademi'yi kaçırmadan katıldıktan sonra Atomi'de böyle başarılı oldum diyen başarmış insan çok fazla. 그래서 회장님도 우리 박한길 회장님도 여러분이 성공을 하려고 하면 반드시 세미나에 투자를 하셔야 됩니다라는 말씀을 하십니다. Bu yüzden Başkan Parkangil de bu işte biri başarılı olmak istiyorsa kesinlikle seminerlere yatırım yapmalı diyordu. 만약에 여러분이 3년을 석세스 아카데미 꾸준하게 한 번도 안 빠지고 월 20만 리라 이상 벌 수 있다면 여러분이 해야 될까요? 무조건 해야 될까요? Eğer sizler 3 yıl boyunca ayda bir kez düzenlenen bir semineri kaçırmadan katıldığınızda 3 yılın sonunda ayda 200 bin lira kazanabileceğiniz bir iş olursa gelir misiniz, gelmez misiniz? 해야 되겠죠. Gelirsiniz. 네. 그러면서 여러분은 여러분이 여러분을 스스로 전문가로 계속 양성을 하셔야 됩니다. Bu yüzden sizler kendiliğinizden sizleri uzman yapacak şekilde eğitmelisiniz. 애터미는 전문가를 양성하는 교육 사업입니다. Atomi kendi içerisinde uzmanlar yetiştiren bir şirket, bir iş. 내가 전문가 조직을 만들어내려고 하면 내가 먼저 배우지 않으면 조직은 절대 만들어지지 않습니다. Eğer ben uzmanlarla çalıştığım bir iş istiyorsam kendim uzman olmadan böyle bir takımı oluşturamam. 그래서 여러분은 지금 전문 강사 트레이닝 프로그램에 여러분이 반드시 참여하셔서 여러분이 전문가 과정을 가지셔야 합니다. Bu yüzden sizler toplantılara ve seminerlere iyi bir şekilde katılarak bir uzmanın aslında öğrenebileceği her şeyi öğrenip bir uzman olmalısınız. 전문가가 되면은 여러분이 사람에게 맞는 이야기를 할 수가 있습니다. Uzman olduğunuz zaman insanlarla buluştuğunuzda o insana uyan konuşmayı yapabilirsiniz. 제품에 관심 있는 사람에게는 제품 이야기를 하고 Ürüne ilgisi olan kişilere ürünle ilgili konuşup 그래서 여러분이 지금 터키의 사이트 안에 있는 제품을 여러분이 일일이 다 공부를 하셔야 돼요. tabii ki bu şekilde ürüne ilgisi olan bir kişiyle ürünle ilgili konuşmanız gerektiği için Atomi Türkiye sitesinde olan ürünlere tek tek çalışmalısınız. 내가 써보고 공부하면 굉장히 빠릅니다. 생필품이기 때문에. Eğer ben ürünleri kullanır ve ürünleri kullanırken de buna çalışırsam iletim çok hızlı olur. Çünkü bunlar günlük ihtiyaçlar. 예. 그리고 여러분은 또 신뢰를 굉장히 중요시하는 사람을 만나면 애터미 회사, 우리 회장님, 우리 회장님이 어떻게 신뢰를 가지고 전 세계 시장을 우리가 넓혀 나가는지 여러분이 회사에 대한 이야기를 하면 되고 Hı. Ve bir insanla buluştuğunuzda o insan üründen daha çok şirketin nasıl bir yapısı olduğuna, şirket yöneticisi nasıl bir zihniyeti olduğunu önemseyen biri ise o zaman Parkangil'in vizyonundan bahsederek nasıl bir şirket kültürüne sahip olduğunu anlatmalısınız. 그리고 돈에 대한 관심이 있고 성공하고 싶은 사람이 있으면 애터미 보상 플랜을 통해서 어떻게 부자 될 수 있다는 보상 플랜에 대한 이야기를 하면 됩니다. Ama bir farklı bir kişiyle buluştuğunuzda ve o kişinin bir paraya ilgisi varsa, para kazanmak ve zengin olmakla ilgili hayaller kuruyorsa, işte o kişiye de kazanç planından bahsetmelisiniz. 그래서 여러분이 반드시 먼저 애터미 전문가가 되셔야 됩니다. Bu yüzden sizler ilk olarak Atomi'de bir uzman olmanız gerekiyor. 그러면서 여러분은 애터미의 사업자라면 각자 여러분이 목표 설정을 하셔야 됩니다.
Bunu yapabilmeniz için de eğer Atomi'de bir girişimciyseniz hayallerinizi ve hedeflerinizi bulmalısınız. 애터미에서는 오토 세일즈 마스터가 되면 80%에서 90% 성공했다고 합니다. Atomi'de Autosales Master seviyesine geldiğinizde artık %80, %90 oranında başarılı olduğunuz söylenir. 오토 세일즈 마스터는 1년에 12번 세일즈 마스터를 유지한 사람을 오토 세일즈 마스터라고 합니다. Autosales Master kariyeri ise, Autosales Master'lık hedefi ise yılda 12 kez Sales Master'lığı koruyan kişilere verilir. 그럼 여러분은 아직 내가 오토 세일즈 마스터가 아니라고 하면 여러분 언제까지 오토 예를 들어서 지금 11월이면 12월부터 스타트를 해서 나는 반드시 2025년 11월까지 나는 오토 세일즈 마스터 되겠다는 목표를 세우셔야 합니다. Diyelim şu an Autosales Master değilsiniz. Bu yüzden Autosales Master'lık hedefini oluşturmak için Aralık'tan başlayarak ben 2025 Aralık'a kadar Autosales Master'lık hedefime ulaşacağım demelisiniz. 오토 판매사 되기 위해서는 여러분이 반드시 1일 목표가 있어야 돼요. Autosales Master olmak için de kesinlikle günlük hedefleriniz olmalı. 여러분의 1일 목표는 나는 하루에 반드시 10명 이상에게 애터미 이야기를 하겠다라는 목표를 세우셔야 돼요. Günlük hedef ise ben her gün Autosales Master olmak için en az 10 kişiye ulaşacağım demelisiniz. 하루에 3명을 회원 가입을 하고 나는 3만 PB를 전달하겠다라는 1일 목표를 세우셔야 됩니다. 10 kişiyle buluşsam da içlerinden 3 kişiyi en az 3 kişiyi üye yapacağım ve o 3 kişiden en az 10.000 puanlık o kişilerin 10.000 puanlık yani toplamda 30.000 puanlık bir sipariş vermesini sağlayacağım. 여러분이 이 목표를 가지고 일을 하다 보면은 여러분이 최소 20일 만에 여러분이 수당을 한 번 받게 됩니다. Yani bu hedefi yapmaya başladığınızda daha 20 gün içerisinde en az bir kez komisyon alırsınız. 그리고 여러분이 좌우에 여러분과 함께 하루에 3만 PB 전달을 해서 부자 되겠다는 두 사람을 여러분이 찾아내면 여러분은 8일 만에 수당을 한 번 받게 됩니다. Tabii ki bu işi yapıp ilerledikçe sağınızda bir kişi, solunuzda bir kişi, ben de bu işi yapacağım diyen kişiyi bulup onlarla ayrı ayrı hareket ettiğinizde onların da günlük olarak 30.000 puan sağdan, 30.000 puan soldan sipariş almasını sağladığınızda 8 gün içerisinde komisyon alırsınız. 그러면 여러분은 한 달에 3번에서 4번을 수당을 받게 됩니다. Bu sefer ayda 3-4 kez komisyon almaya döner iş. 여러분이 그 두 명이 또 각자 자기와 함께 하루에 3만 PB 전달해서 월 10만 달러를 벌겠다는 두 명이 각각 생기면 총 4명이죠. 좌측 4명, 우측 4명이면 여러분은 4일 만에 수당을 한 번 받게 됩니다. Tabii ki o altta bulunan kişiler de ben de ayda 100.000 dolar kazanmak için günlük 30.000 PV ileteceğim diyen sağında bir kişi, solunda bir kişiyi bulduğunda toplam sağınızda 4 kişi, solunuzda 4 kişi olacak şekilde aslında hareket eder ve bu şekilde 4 gün içerisinde komisyon almanızı sağlarsınız. 그럼 여러분은 한 달에 7번에서 8번 정도 수당을 받게 됩니다. Bu şekilde siz ayda 7-8 kez komisyon almış olursunuz. 그 4명이 좌 4명, 우측 4명이 각자 2명 또 자기와 함께 3만 PB 전달하는 파트너를 찾아내면 여러분은 8명이 하루에 3만 PB를 전달을 하면서 여러분은 이틀에서 3일 요 이틀에 한 번 수당을 한 번 받게 됩니다. Tabii ki o altta bulunan kişilerde, altta bulunan 4 kişi de ben de bu işte benimle beraber para kazanmak için ve başlayan kişiler de ben günde 30.000 PV ileterek ayda 100.000 dolar kazanabileceğim bu işi yapmak istiyorum dediğinde sizin sağınızda 8, solunuzda 8 kişi günlük 30.000 PV sipariş alır ve sizler 2 günde bir komisyon almaya dönersiniz. 그러면 여러분 한 달에 10번에서 15번 수당을 받으면서 여러분은 오토 판매사가 되기 시작합니다.
Bu şekilde sizler günde yani ayda toplam 10 ile 15 arasında komisyon kazanarak artık Otosales Master olma yolunda ilerlersiniz. 이 8명이 또 각자 2명씩 자기 파트너를 구축을 하고 여러분이 16명, 16명이 여러분이 파트너가 생기면 여러분은 매일매일 수당을 받게 됩니다. Daha sonrasında o 8 kişi de kendiyle beraber çalışacak 2 kişiyi bulduğunda sağınızda 16 kişi, solunuzda 16 kişi günlük 30.000 PV sipariş alma hedefiyle ilerlediğinde artık siz her gün komisyon alan kişiye dönüşürsünüz. 완벽한 오토 판매사가 되는 거죠. Bu şekilde mükemmel bir Otosales Master olursunuz. 애터미는 여러분이 정확하게 하면 굉장히 단시간에 짧은 시간 안에 큰 성과를 이룰 수 있는 빅 비즈니스입니다. Atomi gerçekten yöntemler şeklinde yaptığınızda ve bu yöntemleri basit şekilde uyguladığınızda çok kısa zaman içerisinde çok büyük başarıların gelmesini sağlayan bir iş. 네, 그러면서 여러분은 두 번째 목표, 여러분이 직급 목표, 또 두 번째 더 큰 직급 목표를 여러분이 세우셔야 합니다. Ve ikinci olan hedefi ise kesinlikle kariyer hedefi. Kendi olduğunuz kariyerden çok daha yani üstte olan kariyer hedefini oluşturmalısınız. 언제 다이아몬드 마스터 가고 언제까지 샤론 로즈 마스터 갈 건지 여러분이 계획을 세우셔야 됩니다. Ne zaman Diamond'a gideceğinizi, ne zaman Sharon'a gideceğinizi planlamalı ve hedef oluşturmalısınız. 여러분이 샤론 로즈 마스터까지는 여러분이 한 번에 갈 수 있고 유지 개념이 없기 때문에 여러분이 단시간 안에 조직을 구축해서 샤론 로즈 마스터까지 가는 것이 굉장히 중요합니다. Sharon Rose Master'a gitmek için yani bir anda yeni başlayan bir kişinin en fazla bir anda ulaşabileceği kariyer Sharon Rose Master olduğundan o arada bir koruma gibi bir hedef olmadığından dolayı grubunuzu hızlı bir şekilde oluşturur. Sıkı çalışırsanız bir anda bile Sharon Rose Master'a gidebilirsiniz. 그래서 여러분이 샤론 로즈 마스터가 되면 그다음 스타 마스터, 로얄, 그다음에 크라운 마스터, 임페리얼 마스터까지는 세 번이라는 유지 개념이 있기 때문에 여러분이 정확하게 어떻게 언제 유지하고 다음 직급을 가고 최종 언제 임페리얼 마스터까지 갈 건지를 여러분이 최종 목표 이 설정까지 정확하게 하셔야 됩니다. Sharon olduktan sonra Star'lıktan itibaren Star, Royal, Crown ve Imperial'e kadar 3 kez koruma şartı geldiği için Sharon olduğunuzda ne zaman Star'a gideceğinizi, korumaları ne zaman yapacağınızı, ne zaman Imperial'e ulaşacağınızı ve o ulaşmak için nasıl çalışacağınızı belirleyen hedefler oluşturmalısınız. 예, 그래서 여러분이 이렇게 하는 과정을 여러분과 똑같이 하는 파트너를 여러분이 복제를 해내셔야 됩니다. Ve sizler bu şekilde ilerlediğinizde sizin ilerlediğiniz aynı yöntemi partnerlerinize göstererek onların da aynı yöntemi uygulamasını sağlayarak çoğaltma işlemini gerçekleştirmelisiniz. 왜냐하면 좋은 나무가 좋은 열매를 얻을 수가 있습니다. Çünkü iyi bir ağaçtan yani sağlıklı bir ağaçtan güzel meyveler alırsınız. 그래서 여러분이 먼저 좋은 나무가 되셔야 됩니다. Bu yüzden ilk olarak sizler iyi bir ağaç olmalısınız. 나부터 잘하는 게 굉장히 중요합니다. Bu sizden başlayarak iyi gitmek en iyisi. 애터미에서는 스폰서 때문에 누구 때문에가 파트너 때문에 누구 때문에 아니고 내가 가장 정확하게 해야지만 내가 나 같은 파트너를 정확하게 복제해낼 수가 있습니다. Bu yüzden Atomi içerisinde sponsor yüzünden ya da partner yüzünden gibi cümleler kurulmamalı. Bu bir iş benden başlayarak iyi gitmesi gerekiyor. 그래서 여러분이 여러분 같은 파트너를 1, 2, 4, 8 이렇게 쭉 여러분이 복제해서 배가의 원리로 증가가 한다면 여러분은 굉장히 단시간 안에 여러분이 월 10만 달러를 벌 수 있는 성공자가 될 수가 있습니다. Bu yüzden sizler iyi yapıp sizden başlayarak 2 kişiye, 2 kişiden 4 kişi, 8 kişi ve 16 kişi derken bu sayıların artması sizlerin ayda 100.000 doları çok hızlı bir zamanda kazanmasını sağlar. 세상에서는 부자 되는 방법이 세 가지 있다고 합니다. Dünyada zengin olmak için 3 yöntem olduğu söylenir. 내가 정말 돈이 많고 능력이 있고
그다음에 경험이 많아서 여러분이 큰 대기업 같은 기업을 차려서 여러분이 시스템을 만들어서 돈을 벌 수가 있습니다. Eğer sermayeniz varsa bu sermayeyi kullanabilecek iyi bir eğitime ve uzmanlığa sahipseniz bir şirket açarak şirketi yönetebilir ve bu şirketten gelir kazanmaya devam edebilirsiniz. 하지만 우리는 그런 돈도 없고 능력도 없고 그런 경험도 없습니다. Ama bizlerin bir şirket açmak için ne parası var, ne bu kadar bir eğitim ve uzmanlığı var, ne de bunu yapmadığım bilmediğimiz için tecrübesi var. 두 번째는 돈을 가지고 여러분이 시스템을 사오면 됩니다. Hı. Daha sonrasında ikinci yöntem ise eğer paranız varsa mevcutta hazır olan bir sistemi satın alabilirsiniz. 뭐 스타벅스 같은 이런 체인점을 여러분이 차리면 됩니다. Eğer paranız varsa yatırım yaparak Starbucks'ın bir franchise'ını açarak bir dükkan açabilirsiniz. 예, 그건 또 자본이 필요하죠. Bunda büyük bir sermaye gerekiyor. 세 번째는 정말 자본도 없고 능력도 없고 그다음에 경험도 없는데 그냥 시스템, 이미 만들어진 성공 시스템 안에 몸만 들어가서 열심히 일을 하면 성공할 수 있는 네트워크 사업이 있습니다. Üçüncü yöntem ise eğer bir sermayeniz yoksa, bunlarla ilgili bir eğitiminiz ve deneyiminiz yoksa, hali hazırda bir sistemin içerisinde yer alarak o sistemi kendi içerisinizde büyütmeye çalıştığınızda para kazanabilirsiniz. Bu sistem de network sistemi oluyor. 그게 바로 저는 애텀이라고 확신을 합니다. İşte bu network işinde direkt olarak Atomi olduğuna eminim. 그래서 여러분은 이미 이 애텀이란 행운을 여러분은 잡으셨습니다. Sizler de Atomi denen bu şansı çoktan yakaladınız. 그래서 여러분이 시간을 헛되이 보내지 마시고 지금 2024년 11월이잖아요. 그래서 여러분이 2025년 11월까지 여러분은 반드시 나는 오늘처럼 제품 쓰고 그다음에 제품으로 전달을 하고 후속 관리하고 시스템에 초대하고 전문가가 되고 그다음에 여러분이 목표를 설정해서 오토 판매사 되는 과정을 여러분이 정확하게 진행을 해서 11월까지 여러분이 최소한 월 20만 달러를 버는 성공자가 되었으면 좋겠습니다. Hı. Burada sizler şu an bak Kasım ayının 27'sindeyiz. Yani seneye Kasım'a kadar 2025 Kasım'a kadar sizlerin oluşturması gereken şey ürünleri iyi bir şekilde kullanarak ürünleri çevrenize tanıtmak ve onları iyi bir şekilde yöneterek sisteme dahil edip sizlerin de Otosales Master'lık hedefiyle her gün ne yapacağınızın planlarını oluşturup bu plan doğrultusunda ilerlemek ve seneye Otosales Master'lığa ulaşmış olmak. Bu yöntemle ilerlediğinizde gerçekten ayda 100.000 dolar kazanan başarılı bir insanı çok kısa sürede elde edebilirsiniz. 그래서 우리 그룹 우리 존 로얄 마스터님 좌우 이 파트너 분들이 달러를 버는 큰 성공자가 되었으면 좋겠습니다. Royal Master Cuna 2000'in altında sağ ve sol gruplarında bulunan sıkı çalışan sizlerin hızlı bir şekilde başarılı olup ayda 100.000 dolar kazanan başarılı bir insan olarak nitelendirmesini bekliyorum. 애터미는 혼자 성공은 큰 성공이 아닙니다. Atomi'de tek başına başarı bir başarı değil. 애터미는 나의 파트너가 모두 다 성공자 반열로 올라가는 것이 큰 성공입니다. Atomi'de benim partnerlerimin de büyük başarıya gitmesi asıl başarı. 그래서 여러분이 오토 판매사의 어떤 목표, 1차 목표에 머무르지 마시고 여러분이 임페리얼이라는 목표를 잡고 여러분이 파트너를 모두 다 임페리얼까지 끌어올리는 그런 멋진 성공자가 되었으면 좋겠습니다. Sadece Otosales Master hedefinde kalmayıp bunu İmperyal'e gitmedeki ilk aşama olarak görüp İmperyal'e ulaşarak alt partnerlerinizin de İmperyal'e ulaşması için sıkı çalışan bir lider olmanızı umuyorum. 그래서 여러분 터키 석세스 아카데미에서 여러분이 뵙겠습니다. 감사합니다. Türkiye'deki Success Akademi'de görüşmek üzere, teşekkür ederim dedi.